Gamesa, saya mahasiswa dari Poltekkes Kemenkes Kupang, Prodi D3 Keperawatan. Pada saat ini saya akan membuat video tentang latihan napas dalam dan juga batuk efektif. Tujuannya untuk mencegah terjadinya akumulasi sekresi yang terjadi setelah anestesi. Selamat pagi, Ibu. Ibu, ini nama saya Arianti Gamesa, saya mahasiswi dari Poltekkes Kemenkes Kupang, Prodi D3 Keperawatan. Kalau saya boleh tahu dengan Ibu siapa? Ibu Sinta. Baik, Ibu Sinta. Umurnya berapa, Ibu? 27 tahun. 27 tahun. Baik, Ibu, tujuan saya datang ke sini, saya akan melakukan tindakan ini melatih nafas dalam dan juga batuk efektif, Ibu. Dan sekarang apa yang Ibu rasakan? Masih susah nafas? Masih susah. Masih susah mengeluarkan sekret, Pak, Ibu? Iya, masih. Ini kalau begitu, ini saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan sekret Ibu. Apakah Ibu bersedia? Iya. Baik, Ibu. Tujuannya untuk mencegah terjadinya akumulasi sekret yang terjadi setelah anestesi, ya, Ibu. Iya. Apakah Ibu bersedia? Iya, susah saya Baik, bersedia. Ibu. Ini kalau begitu saya mempersiapkan alat-alatnya dan mencuci tangan terlebih dahulu, ya, Ibu. Iya. Permisi, Ibu. Iya, susah. Setelah saya melakukan kontrak, sebelum saya melakukan tindakan, di sini alat-alat yang saya gunakan ada kom, ada handscoon, dan juga ada hand sanitizer dan buku dan bolpen untuk melakukan dokumentasi keperawatan. Saat ini saya akan mencuci tangan menggunakan yang benar. Setelah itu mendekatkan alat-alat ini kepada pasien. Permisi, Ibu, saya sudah selesai mencuci tangan dan memakai handscoon. Dengan posisi ini apakah Ibu sudah nyaman? Sudah susah. Baik, kakinya bisa ditekuk, Ibu. Baik, tangannya di atas perut, Ibu, letakkan. Baik, Ibu, saya menginstruksikan kepada Ibu untuk menarik nafas dan menahannya selama 3 detik, Ibu. Menarik nafas, Ibu. 1, 2, 3. Hembuskan perlahan, rasakan, Ibu, seperti menggigit. Baik, sekali lagi, Ibu, tarik nafas, ditahan, hembuskan, Ibu. Baik, Ibu, saya akan menginstruksikan kepada Ibu untuk menarik nafas sebanyak 3 kali. Ini yang tarik nafas ketiga itu, Ibu ini pada saat menarik nafas dan menghembuskan langsung batuk dan membuang sekretnya ke sini, ya, Ibu. Tarik nafas, Ibu. Hembuskan, rasakan. Tarik nafas. Tarik nafas. Baik, Ibu, kakinya bisa dipendekkan. Baik, Ibu, apa yang Ibu rasakan saat ini setelah saya melakukan tindakan memberikan Ibu nafas dalam dan juga melatih Ibu untuk membuang sekret Ibu? Sudah bisa bernafas. Sudah bisa bernafas dan juga apakah sekret Ibu atau batuk Ibu masih mengganjal, Ibu? Sudah berkurang, ya, Ibu, ya? Baik. Kalau Ibu memerlukan saya, Ibu bisa menghubungi saya atau mencegah di samping Ibu. Saya di ruang perawat. Iya, susah. Kalau begitu saya permisi, Ibu. Istirahat, ya, Ibu. Iya. Baik, setelah saya melakukan tindakan memberikan napas dalam dan juga batuk efektif kepada pasien, ini saya akan mencuci tangan dan melepaskan handscoon terlebih dahulu sebelum saya melakukan dokumentasi keperawatan.
Baik, yang saya dokumentasikan di sini nama pasien Nyonya S, umurnya 27 tahun. Pada saat saya ini belum melakukan tindakan, pasien merasa sesak nafas dan juga susah membuang ini lendir atau sekretnya. Dan setelah saya melakukan tindakan latihan napas dalam dan juga batuk efektif, pasien merasa lebih lega dan juga pada saat ia membuang sekretnya, Nyonya A lebih merasa nyaman saat sekretnya sudah dikeluarkan. Sekian dari saya ucapkan terima kasih.